كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 961-нчи гьадис. عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خرج ثلاثة في سفر. Къара, Пайхаммар айта тура чы. Неге юрюлмей суннат? Неге? Арабызда эсибизде саламагъан ёкъса. Къачан уьч адам, дей, сапаргъа чыкъса, فليؤمروا أحدهم, дей. Шолар арасында бирин, сен арабызда башчыбызсан, амир деп айт, старшийсен. Старший башгъа болма тарыкъ тюгюл. Арабызда башчыбыз дегенде, сени дининг яхшы, сен кёп ибадатынг бар, яда сен уллусан деп этилеген зат тюгюл. Гьар ишде шо башчы этегенибиз арабызда, шо гиччи буса да, уллу буса да, шо ишни бажарагъаны болма герек. Олар сени атабызсан, сен тутар ёлну деп, атанг сени таможняларда, масала, ёлларда англав ёкъ буса, о сагъа ону маслагьаты, къайдасын билмежек чи. Ким буса да шону бажарывлусун арасындан бирин старший этсин. Шо ки нече уллулар бар буса да шонда, гьай, агъам, къардашым, биз шулай Пайхаммарны гьадисине гёре чыкъгъан эдик, шугъар тынглайбыз деп барыбыз, шу Мугьамматгъа тынглайбыз деп. Масала, автобус булан бара эди алдын гьажилеге. Къарагъан, бу эришип геледи. Неге? Арасында бирин башчы этмек ёкъ. Сен старшийсен, сен айтгъан кюйде этебиз деп, этмей чыгъып ала, масала. Олар шонда нечакъы уллусу буса да, къавгъалашса, айтасыз: «Эй, токъта гьали, сабур бол. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, арагъызда биревню уллу этигиз деп, биз уллу этген эдик шуну, ва Пайхаммар айтгъан, ва шогъар тынглагъыз деп борч этген», — деген. Ва шогъар тынгламакъ, сайлагъан сонг шону, шо сапардан къайтып алгъынча шо адамны тынгламагъа борч бола. Гьали шунда бу сапар деп Пайхаммар айтгъан булан, яни сапаргъа чыгъагъан арагъызда биригизни уллу этигиз деп. Сапарны деп алимлер айта, сапарны бир мисал къайдада гелтирген. Любой ишде уьч адам, беш адам, 10 адам этемсе бир затны, арасында бирисин уллусун этсин. Шо кюйде динде гёресиз, барыбыз да гёрюп турабыз. Юртда болсун, юртда да башчы болма герек, глава болма герек, къади болма герек. Гьар ишде башчы болмакъны англата шунда. Башчы болгъан адам да амин адам болма герек, сав адам болма герек. Шо заралгъа айланмай, шо жамаатны пайдасына айланагъан. Бармы шу якъдан соравлар, иншаллагь? Айт. Айт, айт. Гьали шу бизин алимлер айтып къоягъан, о разрешение бере чи къатынгишилеге умрагъа, гьажгъа бармагъа янгыз. Оьзлер жыйылып этип къоягъан затмы? Тюгюл, алимлер жыйылып оьз башына этип къоймай. Алимлер китапларда айтылагъан затгъа гёре, къатынгиши янгыз гьажгъа барма ярай дегенде, янгыз ёлгъа чыгъып этсин деген зат тюгюл. Янгыз инамлы къатынлар булан, магьрам болуп, эргиши болмаса да, бир беш-алты къатын булан, уллу къатынлар, сав къатынлар булан бирче бармагъа яратгъан борч гьажгъа. Умрагъа ярай. Борч умрагъа да ярай. Борч умра да борч, гьаж да борч. Биринчи умрагъа ярай. Амма сюннет умралагъа барамса, дополнительный вакъти ярамай. Гьа? Биринчи де ярай. Дагъы да